Franklinga chen som ni na atuai zok le acherang zok Franklinga chan chu atha chho dep deta bul uga chu a chaw cheche to ani bere Franklinga chuan tho sanin pasal tha thote khai chu ti maya olsomin ilula ka du hleinem ati chera bul uga chu mong changa thothem themin Franklinga in rin lo lai hun nia a hriata chuan a bole ngal roka in ring sa piang ni om takian Franklinga chuan harang lutuka le hoin bual uka khabea tak chuan a khupin a so ngeng mai le bual uka chu adak ora chumi rual chuan aka atangin thisena per chuak chuai boka leya chuan a thal le ta hual mai Franklinga chuan mi in rin lo lai ka change ti han ti chuni thola mi bei le ro vervek taka kapa le ka u iti hlum ang khan ka ti hlum ve lawang che dik tak le huai takin ka ma chon rengang che thoro ti in bol uka thotur in beng kang lai nak ne ma chuan a han chir le zota bol uka chu a let le nga top boka Franklinga chuan ni china a chem thlau kha cherin bol uka chu a kai thawa leya thing thit tirin bol uk he chem hi ilahria em ka ulu ilak na chem nge kha ani hi ati chuan bol uka chuan thil hriat chu ane ti hriat takian ameng phok ruwa Frankiman athi ma a anaw Franklingan phuba aron lak tur thu a soilai de kha amit thla a alang uaya Frankling chu ayan chho ha a I u khan phuba ilak tur thu a soi taka sin khaile ka top na ni a thleng ve ta ni hi ati rual chuan alu per nol kopin Frankling chuan bual uka ngonga chuan a fik ta moka val upa mau khela po vahai tlang valden Frankling ate in sul lai khan khuwa an lo zon ho daya bolpu in en kolin liam pui tuare te lo chuan a sahuat laya liam atuar lo hlawa ren ai takin a har tha a Frankling apo bual okalu khain vahai val rual tele pasal tha tenen chuan an ho ho ta a lal sang leyan bual ukalu amo chuan alon khera mai atu ka ralu ai turin lal sang le chuan apuang hala khuwa thu thlen vat adu wangin Frankling ero a hotlang hala vahai khuwa tangin riang tlang hi chokmakal chau ani a man moa kal ani boka akal chakhera mai van lei zola ni a herliam hreta riang tlang a thleng mana lal sai ngur hna thil omzia soin val upa mau khela so na ngai thu te bual ukalu alak thu le vahai lal sang leyan ai tura alak thu asoi chuan lal sai ngur chuan tlang au pa tirin tlang valte a ko khom tir hala lal sai ngur chu pona chuakin tuala tlang valte chu a enden dena riang tlang val rol te u inzara vahai khuwa a hima kan pasal tha tuai tir Frankling upon apale a u phuba la in bol ukalu alata kan leido khuwa rul mun te chu khwal khuwa an tlom ta a tuna ri chuan lo om an om tori lo ane rul mun khuwa te chuan mi paral kai thei chin mi za lai la nei ma se van ukam midoi zep khan atlang valte akal chu tir ngam to lawang chu wangin kan leido khokhat chu an kiam ta e maro chu van doi thak takin kan ral rel tu ber val upa mau khelan liam tuar lo maya han zon ngai don ani tlang val te u in ron thleng chau ani a in chau via hong ti po karinge maro chu kan khota na atha le zung alo sen to na zong kha han ngai tu ula val upa mau khela hi kan han zon nge don lom ne ati chuan tlangwal som ni le panga te chuan kal nga lang u an ti thasa sapa Frankling apo om mai du bik lovin than chingi mit mei po haider tlatin akal vele tangala leng len hun om vela vahai han thlenga valupa mau khela zon na tur
kong laka an siam sa vek chuan an zon ho nga la zan lai ar khun hun pel hreta riang tlang an thlenga khomi pui tu ma lamulovin lal tuala tangin an lo nga thapa hun le ni te an liam zela rul mun hoin vahai an runa tanga ni som zet aliam le meu chuan wal upa mau khela le pasal tha ai bo ka te po nilum ai donin an ti ti mol thei to a wal upa mau khelan rangkling ale bual u ka te in sualdan na soi chuan pasal tha ai bo ka chuan ngai nom ati khera mai rangkling chu atluk to lo hle ti po a hrekara chuti lai chuan rangkling po aron chho meka ai bo ka le mau khela te chuan thlir rengin he nau zet hi zong pasal tha ka mu to zonga ala ro pui berdone achakin atuan ranga athua ka fimin in suala thiam boxi engkima mi te ain aber veka hetiang mi kan khua in kan nei hi khua nu mal somna ani nge yang walupa mau khela chuan ati suak hluaya pasal tha ai bo ka po chuan ni e apu te changa apa te a u te nen khodai ngul sa le ralaka nu nau te thlamuan tu an ni vek te hi kan hriang tlang tan chuan chen na om tak an re ngani ati ve poka rangkling po ron so thleng to in aron nui so vur fura kha in tha to le mai eng tik nge mo sairam chu de kan ti ve do ne khati pui kan in kalmai do nem ni ang a chula ni le kan pothleng zak cheunga aron ti fiam thu ve luaya pasal tha ai bo ka po nui ke hu in kha khoilama nge i tuan don ati zoma rangkling chuan nang ni ver in thei tak si lawa chuan ina tum sen reng thula vo om su kan ram wak mai teng ka ti tum bik fak po kanai shan lo ati maya walupa mau khel po chuan ani ngot mai zukal te tak sakhi sahang hob te po achak omolom mole alo ti chuan pasal tha ai bo kan moya sakhi ati mai maya sajuk hang zo kania a hop chak ne a soilian ngam lo mai ani kha alo ti ve hluta walupa mau khela pek chuan a khai a chutia mi le pu hlau chu ni nangma zo khan i hop chak wang pheng zuk ni ale alo ti ve le a an nui ho ta dara rangkling upon sajuk em hon tur chuan kein bei sei sang lo we sakhi po katan chuan thiwan kaya bei anga yang maro chu nang ni berin en ti tlat te chuan bei nge sei run dung tin kan bei tra ani ang chu tia nui vurin konge ka kalsan phot nang cheu sani lai zong tur kanisia ti zomin an nui ta hoka rangkling kal liam tur chu thleu dunin pasal tha ai bo ka chuan kan naw chu kan han fiam thu lut takna in hlotlin lo hlau hian azuk wak rolai nge kang ti te hinia ka hlo zok ma ni ati chuara anila taka rangkling hi ralaka pasal thana ran tluklo ani zia voi tam alan tir to a sapui be ni khuwa po atron ranzia le silai ka athiam zia te thalka athiam zia te lan tir to thir ma se khomi ten aming an riat ang ain lalsa abar khat phar thungane ina thlen chuan ramwa tum thu anu rila anu pon ei rel thuain tuk thuan anei ta rangklingan asilai le chemte aip te puite nen ain siam mol lai chuan anu pon cho lo fun sak ve mol boka se on mual lampanin akal ta zara tlema ahla deu wangin manmo takin akal zela ni awan lei zol hun om vela chuan a thleng thlata sanu abi le ngal zara rin ai takin alo wang phian le ngala ma se chutia zon reng nu chuan sajuk nia tharhlam zet mai hi a mu tahlau mai pasal tha ai bo ka hrechuakin anui suka asa ka hon theilo ani poin a ke niak tal hi honila a thang tia nui vurin sanu chu a chui zui ta chutia a chui zui lai chuan
Sajuk nu tan zong chuan sakhila hi aron kalta zan mai le valupa mau ke rakhan sakhi hang kha asoi taka tia ngai tu aro rowin zuk chal nu a chui zui don nge sakhi chu akap don tia ril ru ain ngai tu na satamaya chu sakhila la chu angam em mai le nga la kira chuan ti dan tu hrechuak thut ni om takian asilai chu atung loka chempui nen sakhi chu ave ta thau mai le thlibeng zong adik boka thoma dim thiamin azuan sang bok nen kar lawa sakhi omna tanga lam ni ve leka thing phe na ading to sakhi la chu adinga a hoi veu le ngal rangkling upon thing phe na tanga bi dekin sakhila in lelam a hoi chi tia chuan rang lutuka tlan dok zokin azuang phei zok ani bere sakhi ngonga tak chuan fik mok tumin achem chu avei ngal fura ma se sakhi tlan chetur chu alo in herman hlau mai sutia asa thelta ka chuan bo thlu ngal tumin a han bo le ngal roka sakhi hlau thong lutuk chu azuang ve ta zawa a bo thel le tatlat mai ma se sakhi zuang ke kang nung lam chu aman man hlau thunga sakhi ke malam leyara ruala ake aleng le ma che chuan nazetin a han phi soka tholokin le vuak nan a han mang le chia mai chu sakhila thazrual vel chu azal chiang te ake nung lam le malam tron kopin a ipte puya chuan a akta daya silai ka puak lovin thom an suaring lutuk lo poka sajuk nu chu a chui le ta a no chui chu thlang lama chukthla zelin tui in tur azong ni nge in a hreta a zui thazela nekina chuan luite kam lei nem lai a thlengta a sajuk la mong mumbal thau zethi tui a in lai hi a zumuta a rangkling chu a phur khera mai a ipte puya sakhi a chu dimte a da tha in a ve thale ta mau tuk ni ve leka a nei nu chuan a tin tawang wanga zukla tui in dak chuak le a hoi veu lai tak chuan rangkling a silai a puak ri ta dur mai silai mu le zen so thale nga sokin sajuk thi tur keleng or chu tlo chanin hlado a cham tawang wanga ma se pasal tha thi sen kai rangkling chu a che sual ta hlau mai hlado a cham zo ma chuan sajuk thi tur keleng ui emo ati kha alu hai tlu lek chu lo ni in chutia a tlo lai reng chuan a thau tanul mai le rangkling a hlado champo a top chiang te sajuk tlan che tur ding sia beka tak chuan a han kap non le ta sia niak phoi lovin a tlu le tangal topa rangkling chuan sajuk avoi khat ka na ani boka chutia aron thole te chu mak ati khera mai thal a thla ma sak zo ka akana kha azong ta a mulok lo le ngal nikina chuan aki a alo kap thoi hi ni in sajuk lu hei tluta kha tlo chanin hlado alo sak nan ta veng kha ani a thil om zia a ria chuan anui azave khera mai ama chawa ome tilo chuan anui tawak vaka chutia sajuk bula anui vak lai chuan ke pen ri a hret tlat ngai anui lai topin asilai po aban vata ke pen ri lo chuana lam chu a en kala chuta le tong hriat lo hian an rak noka an mel amu theita mi pathum an nia bual ukanen anin beilaya ronkal lian chunga pan thlang kor vai ati tenge mai kha an nitlat mai rangklinga an mu chia chu an ding data ma se rangklinga ama chawa an mu zuan ngam le deuh sarin an ron pan haya rangklinga sajukka an mu phei chuan an phur tlang khera mai pakhat phei chuan a chul heu renga pakhat ve thung chuan a chem phorin a tong nuwa sajuk chu chan tum tamaya rangklinga ngai dan ani lo khera mai ichem kha da ngal ro kasa ania in khoile hlek ani chuan kakam nga lang cheu tin asilai chuan atin ko ngal awa rangklinga bul nai berami chuan rangklinga chu en kalin
eng emo hi a soi nuwa rang tling chu tle ma nung tol detin ama nai ber tu chu lam khat velin a nung tol sana le dro nang ni thlang kor vai ho hian kan ram chunga ti tur in nei lo ka du chuan in nun na langa thei kani khrero kan ram chunga in mel ka mule ani chuan damin in kirle to ngai lawang ati da phiar mai le chung ho zinga an ho tu ber chuan eng emo soinu nu pa man pharin aron nei hriau boka rangklinga chuan ka hlom top du viau ma se sazuk aka tluk le nukan silai mu le zen aso to lo ti rekar sia an hlawata na silaya tin mai ani sia achem la chu sakhi a na ipte puya khan a om dai boxi ron nei zel tu ron nei viau hun nga kin ading ngara ban phak om ve aron thlen ve le chu pa chuan aron bo ta thut mai le nga anau te pani pon ron tlan ve nga lin rangkling chu chua an tum lo kher mai a se lu sei pasal tha min thang pasal tha lu suat tu bual ukalu la tu animiawa an ho tu berin aron bo chia chu rang lutuka asilai lek zawin chu pa maya tak chuan asilai komin alo so zota anau pani te ron tlan rualin an ho tu pa chu nar thi sungin leya alek manane rangkling chu in herin asilai donga achela silai kom lama thlang kor vai pani te han hlap le chia mai chu rangkling aya palian ni ma se avotu thappe anaboka avuak masak zok lu chu ake ti riat takian atlu zoi noka anu nung zoka avuak po chu abek domin leya avial ngoya alu avuak ke ta ka chem sei ruang chu cherin an ho tu ber nar thi sung ron thole o ma thamin a ngonga fik mok hi a han tuma ma se abeka avuak kha ron thowin rangkling chu a nung lama tangin a ron ko be chat maile a oma a thampo talve in rangkling a beka tak chuan a han zum ve tabura rangkling po alu hai muin a movai ta ruai maile nung lama tanga ron ko tu la chu alianin a chak phian le ngala a malama mi la chuan nar thi sunga nui thu in a rak le nuwa rangkling po alu thing nokin a khomu po a fia le ta a malama mi in chem sei ruang ne na sa tuin a chem chu aron ve ngal zoka rangkling pon thei to chua zuangin chu pa chem ken na abana chuan alo toa thu niam vakin a han ding chole ta thuta a nung lama ku bet tu khabe chu alu in a tawri bur boka nung zonga atukuma a han tole chia phai chu rangklinga a ko bet na po a thla tamai renga a malama mi pon sa lom top tumin a chem chu aron veile ta fura rangkling chu rang lutuka kun niam zowin adin chuale rual chuan chu pa ngong chu a fik ngal moka a nung lama tanga ron ko bet tu chu ma chon le hin sa lom top hi a han tuma ma se chu palian zet lau lutuk chuan leya thing thi in akut pahnia alu chunga da in rangkling hriat thiam si lo hian a tong le tomol mola ma se a mela chuan rangkling chu a lau hle tiero rangkling chuan a hrethiam thunga i palian ruwa i vadoi zep le zel zu si vomole tin a han tlo rama chu pa chu leya tluin thopo a tho chuak ngam to lawa chung mi pathum te hriam ken chu a han en kual vel mat vata tu ma silai keng an om lo wang chuan mak ati kher mai dam om chuna chu nung khirin thing tuaya a phuar beta nichina sakhi akale achem le ipuite a han la a asilai so thale te in chung mel ma te hriam le thong no chu ala khom vek boka ma se chutianga kal ngot chu ni thei nganga hrelovin thlang kor vai ho ron chuana lama chuan akal le ta a an nu a chui zela fin nga vel zet akal nu chuan thom rinok nok a hre thei ta thom dim le film khuru zetian apan nai hriawa a nai to le tia chuan a han bi ta de ka
nichina amei te ang thua walian le sang ruo mai mi engemaw zat phusa nuai hi a muta phut mai le lian chunga pa thu soi kha ngai tua deuh neuin thlang kor vai ho chuan an mi te an ti hluma wang khan phu ba ron lak an tum nge ni in a reta chung mi zani chuang lai te ma chon chu ani mi pakhat tan chuan thil zuam ani don lo ti hria in a let le ta wata ami tha te thuam ala kim ta boka thing tuaya a phuar be chu phelin a zukla ka chu a putir ta zukla ti taka alian lem lo boka chu palian pui chuan a puta tunga silaya tinin nung adola pahmai zan ria bol hun oma chuan an khuwa riang tlang lampanin anin chom chhota riang tlang kholung do an thlenin an sol zoka rangtlinga chuan ami man palian zat chu alian boka chak ati khera mai alaka tanga ata chuak theite khan van mai a in tile noa huai sen taka che tho thin le ril fim kara che thin ninga che to khir tak tur ani ti po aringa lado chama tlang atlirani chuan asilai akap rok don sia ami mana chuan abei du mai a ring dewa ma se malabaya lo nei lo rangtlinga chuan lado chamwang wangin asilai chu akap puak ta dura chu pa pui chuan mak ti zatian rangtlinga chu a en kura amit pendana ero che tho atum me lo ti po rangtlinga chuan a hrathiam ta khomi puiten tlangtlur thom le lado cham thom an ria chuan lungdo lam an pan sunga no pang ho ron thleng ma sa in thlang kor vai palian pui an mu chuan an ding thapa no pang then khap doi zep deu te phei chu tlan let le in an trak pura tlangwal ron tlan thla ten enge ni ta an ti chuan rangtlinga bula phung lian dewa thu tin an trak pur loma tlangwal ten lungdon thlen chuan thil omzia an muin an hreta rangtlinga sajuk ka chu zonin leng hnot ar khun hun ma dewin khuwa an luta khuwa thimpoa rangtlinga mel an mu lo wanga lau thong ril tak chunga pasal tha ai bo kale wal upa mau khela te van chuan leng len hun oma rangtlinga nu ama chawa om chu kom turin an wak luta rangtlinga nu la chuan afapa ramwak ron hotlai chu ngai ngam zatian mi param chuak ho ala hun lowe apa le a u te po kha an hetireng rengalom alo ti sam eta lau thonga om tura an ngai kom lima ne man tum ber chuan an ma ani chu alo le nem zo ani bere chutia an ti lai chuan lungdo lama sajuk hladau chamri an riat nuwa tlang clear thom an riat chuan valupa mau khela chuan rangtlinga ani ngat mai he nau zet hi zong eng thil la ma a hlo cham du lo ani ni khat thil thuwa sa pani akap mai chu tin phur faran hian asoya rangtlinga no pon kan rangtlinga hi zong apa le a u te ai khan a chezia adang lam re ngasin midang an om lo boka han soi tamai mayela a u rangki ma boral tur po khan aron kana kaphuba ala thayani chuan pasal tha khwal kai poi ral mai ni lo renglal te chena an lo ron alani ang atiasin o rangkim inau saluin kan leka adeng done rangkhom ifapa apuitling veta tia tapin ai ni ta lepa ai bo ka po dang bik lo aru muta rangkim inga fa isoi thin rangkling upon sa aron hone han omve taklamo inga fa ani thin veinen a uni keizongin katlin lawani ani turang kani tir phak don lo nang han omni lamo hei a hian a chung nung zok tur tin a thian tha rangki mangain amit tui a khap perve soka valupa mau khela po angoi ngara chuti lai chuan tlangwal ten sajuk la thau zet le sakhila thaunal zethi sumhuna anron ngat thora chung sa pani ron hon ngal tur chuan
ama maya ramkal kha anisia makti takin ai bo kale mau khel ti chuan an en renga ma se re rian lovin franklingan thlangkor vai palian zet aron chom chhawal mu chuan thil om dan an thrathiam ruaya franklinga chuan lal ina tlang ngal angai thu rilin wal upa mau khel chuan muang marin karon chhodon nia tia lo sangin pasal tha ai bo ka ero thin om khoveng te sa chan lai lo clear turin a om thunga chu tiang mi khomi te la mu ngai lo palian le mul deuh thur thuam no in bel tuk boxi an mu chuan khomi puite chu lal tual an pan khom hal tuk tuka lal sai ngura lo chuakin frankling chu thil om dan azota franklingan chung ho ne na anin beidan te pahni ati lum thu chenin a soizar zara ami man chu tlangwal ten nungkherin an phuar beta lal sai ngura chuan tlang au pa tir ngalin upa te a ko khom tira frankling ale wal upa mau khela te po lal in chunga lu turin a hrila pasal tha ai boka po a ko tir ngal boka an thlen kim thap nu chuan frankling a soi an khoram chunga thlangkor vailian anom thu lal sai nguran a soi meu chuan wal upa mau khelale pasal tha ai boka te chu an sek tlaka an theilo lai khera chung ho ron kal chu poi an ti vong ani bere lal sai ngura chuan tuna chuan kan thlang lam mi ten min ron nek chho an tum ta ni a eng tin nge ma kan lo lak veng le keini hriang tlang khuwa mi pa ral kai thei som ni chuang lep te hian kan dang zo don lo na sa a khodang kan pun don nge eng tin nge kan tiang le atita a tikhan franklinga then som ni na kan lo chiar zo ve le ta